Ler dan labous enn piblik fami. Gouvernman dominer. Sindika, zordi, pe bizin trenn divan mazistratir, pey lamann. Zournalis, Wikenn, ou rapel Gérard Catteau, pe dominer avek zournalis Wikenn, Radio One, Radio Plus. Enn gouvernman intoleran, enn gouvernman diktater, kamarad. Enn gouvernman ki napa kapav aksepte ou napa dakor avek li. Alor, akoz sa, bann kamarad Rozil isi, militan rasanble dan Rozil, ekout mwa bien, mo pou terminn lor la. Zot kone, Ramgoolam zordi, pa krwar, kamarad, apar televizion ek apar parlman kot li ena mazorite, Ramgoolam zordi inn vinn enn poupe doukya, enn tigan papie, enn poupe an sifon. Li napa ena okenn pouvwar. Remaniman, li napa kapav fer. Dulloo inn kite ena 2 mwa. Remaniman, li napa kapav fer. So gouvernman frazil. PMSD inn kit li, Ramjattan inn kit li, Dulloo inn kit li. Gouvernman Ramgoolam kouma enn vaz a fler inn fele. Premie divan li gagne, nou soufle, li eklate, li exploze. Konpansasion bann dimoun ki gagn pansion vieyes, ki gagn pansion mizer. Me get Sithanen, get Ramgoolam. E sa mo dir zot, enn sinbol sa. E zame zot pa bliye sa. Li vini, li bes tax lor bann konpagni kapitalis. Li donn zot dan zot pos 3 miliar roupi. Li met anplis dan pos bann kapitalis.